네, 자 문우 안 해. 땡수 빼나 문우. 자 전이야 운동 제. 고마워. 스티브 개봉. 이야. wow. Wow, Mita. Allah kemanjile tane. Itu perisa meeting nih, meeting. Tolong pada dulu dah. Snow Cap Mountain. This sir. Hey. Kabar level putin bergerak video. Tolong tinin frame set new series start na. Angni video. Tolong nih, daya ada kerja kas namanya lagu para funi pastor nih kas nih video. Di muksir tuh nih kata zaman dah bukan kerana kita nih frame. Ini pada packing keseng mian ini horo mana kamne jaya si mian mana baru ngapain apa na. Mana bisa saja ini mana mian horo kamne jaya si packing ke. Tadi ni aku ada tarat-tari nih mana. Daya baik aja kas nih cold start. Ini jane packing yang asal ini saja kas nih. Helmet mana menuni ang ni bisa saddle bag. Mensiau ang ni hinjau ni dengar, mensiau ang ni dengar. Kita mau dengar mitlar na. Ni orang raincoat dengar ni. Kerana hakar, biar hakar menua ni. Hagola time ini hagola, juta orang nih, lupa nih, mia main nih, jadi, nar lega, hakar mana, excited ber, hakar mana, lagu para mana bohot nih beda, bini kayak hawa mana tuh le, tuh di mana nih bersih dah, tuh bini kayak hawa mana tuh, ya jeli, bima, tolong pun nih, daya packing jangan sini packing, hakar, udah, yes. Ada sih gue, mai kun lang sih, dah share pagkawan baru deh, dah, angin deh, deh, berhormat bay, nah, mazang tanah mazang sofilin dah kan nih, bag is ready. Tolong pun dah hilang sih, and hakar sampai. Yes, dah thang sih, bye nih, muno red na, muno apa dah lah, wih wah, let's go. Tolong pun nih, first gear dah start sampai, ada ni right nih, first gear, siapa? Yes. Tolong orang mana yang apa lain aja, dek GoPro lain aja sih, mana GoPro para bot bezal ham, mulai mana ukah bahadu nara, ada storage ni apa problem saya, ada bot lihat saya, tapi ni kene mobile mana GoPro yang share iPhone tu. Hey, sandung bay, dah. Ngapa nih, dah jumpa bay di Makusi nih, morning di Makusi, oh mungkin di Makusi. Nih, dokan para beras nih, kuliang darah nih, aduh hijau nih. Bunuh ziai, apa lah ide mana? Ni kan tak ni bisnya apa no mana waterproof nuah. To bika mana plastik kan tak bio. Mana no dia hakar mana bagur lah to bini ke ni ke mana pak kedai ni ulah kasih ni. Ini lagu perdai siapa bay? Tulang sih, betul apa ni? Isi gitu na kang kasih ni. Kamu lok ke? Jengnya saddle bag waterproof no. Muka biang. Carry bag gedut lah bay. Rosa lah bay. Ya, tenso gila nih. Ready to fight with this situation. Tolong pun nih, dari bayi gol masuk nih, dia, sini lagu macam nih, sini baik kan ini lagu nih, ni jadeng nih, sini lagu nih bikes Himalayan gongse, hantar gongse ada masih hantar dari servisang sini, ini, sini ya, lagu pun nih, Mita, ready, nih, silap sini kan yang, apa, ready nih, ini tadi, injau nih, ini tadi, Mita nih, apa, ada lagi, dinik hak nih kan, mia bakar desi, nak lemah. Ni sana ni, pagi mana di box ni? Ready na? Masih lagi tu, ni saya ni apa? Dia now? Sana malau gila ini sudah. Bisa sana bagai ada. Ni dah ya? Ready? Ni bisa minta ni hari ni be? Pop. Line up ready. Kalau pun dah bayi urasal border, mana habis cari ni obonnya kasih na ILP. Mana video singolan nggak mikir yang baru lah ni. Tuh nih, ni kena ILP azubana, so ni all, makanya azub sinar na, all tu ni kaman ya clear. Tahu sepeda yang putar nau, biang para dekasi, pada ni ILP azubana sih dah lah kasih ada. Kasih break lagan, kalak tang nau besar kau, mainly sergau tu le, sergau zung kabel sandar na, tulis per, short zasukun driver zung ni, mana start jawab ini, tu le, ini kaya hazar na, hazar bener ni, ni, tanggasin saya pura zombie kepas ini nih, main sih. Kalau haya zang sana le, beria sasal dung bayi dung le. Tolong pun nih, dia punya kasus ini. Hey nih,
फाइना 1000 crore स्पिडिं फाइन फाग्लासो नै जाबाय दायो नै ILP कार्ड गासिनोबो गासै थांबाय 1200 गासै जों 8 जोन ना नै लाजिखाय सिख्लाफोरा खिथादों आं ओमफ्राय दायो नियो इखो नियाव साबमिट होनांगोन आरो लोगोफोर नै दायो दाउखो गासिनो लोगोफोर नै दायो मोनहैसिगोन कालाक्टां निखिना जायगा बिराद बेस्ट आरो आंनि थाखाय माने आं जेब्ला फैयो निखिनाव आं लाखिखायो नै नैबे मोनसे मा टाउन मिथिया होमबाबो नाय नै हिमालयनि मेन रेन्ज निखिनाव नुजोबो आरोना नै आरो दिनै नै फुरा सान्दुं थिं थिं सां मोजां मिटा ayo lain tak pernah gila isirnya durbol masa sekali kalau pernah nih betul ini tomato kitty tomato फ्राय सेरगाव जाबाय नैबे हाजोनि उनाव नैबे जि हाजो नुदोंना गोदोरा गोजौआ बिनि उनाव दोङो सेरगाव थ' दायो जों नै 2 घन्टासो उनाव बेयाव मोनहैसिगोन आरोना नै दासान्दि tolong bernai so by Tenzing Gang मोटामोटी नैबे 6000 फुट जागोन आरो ना सेरगाव सहैथारगोनसै कालाक्टाङाव रुबाय कालाक्टाङाव फैथ'नानै जायासै माने लोगो गफुर लामासैना दिनै आङो थ' बिनिखाय माने नांगौ बायदि माने राइडनि फुटेजखौ लानो हायासै आरो होमबाबो देलाय जिखिजाया आङो बेसेबां कभार खालामदोंना बेखायनो जा माने हिन्जावा बिराद उन्दुयोलै मुनुआ मा जागोन बिराद उन्दुयो बेखायनो फुटेजखौ लानो हायाखै बियो तलफोरनि दायो स्नोफल जागासिनो गोजौआव देखायगासिनो दे ओइ दे स्नो केप माउन्टेन नुगासिनो तलफोरनि नुदों ना स्नो केप माउन्टेन दिस आर ओइ wah deh bol ke sana snow cap mountain dayo ay kinaw nuhurduman kintu dayo ay kinaw maba mane hazo kebbay wah nih silahkan nih hai ini namanya Tenzing Gang wah masih muzang butar dini Tenzing Gang sene kau mau nih kau sama tiup nih Walis Wolfer, mana sih? Fina beri benda? Dasar yang benda. Hinjaunya dasar yang benar, nah ini badi undu lama ayo mazak lebih lama terus ya lama putis lana ke biar, esang buria location. Packing kan pernah undu aja, sih menbe. Kalau pun ini jagan jabat Tenzing Gang nih, esang buria jagan nih, esang sebelah nggak tawang punya, mana ini jabat yang nih loh nih. नैबे जागानि हाइरान जाबाय 6000 फिट माने गोजौआव दावगासिनो आरोना तलफोरनि दायो आं जोंनि ग्रुपखौ एसे देखायनोसै दे तलफोरनि जोंनि पार्टनारफोरा नै जरा नै ini ada nih आप लोग कहाँ से हो हम लोग आसाम मतलब तेजपुर हम भी आसाम से हम उदालगुरी हमारा नै बा जोंनि एक्ट्रेसफोरा नै दान्दार wow Mita Mita nih las nude Mita nih mana orangnya las nang lade Allah keman jelet ane zai no pernah zai Mita nih las nude mini wang ya las sih tolong pernah sini bike frame nih on bike dong nih om punya singo nih be resort nih be mau bagi am singo nih kulidar nih Tenzing Gang nih nih pura kacau dong nih andol masakan salong sini dayo pria green tea nama red tea Maido bazai cian na ha na jus ne bazai sekorom sini ane silafra hama zakan fra durbol undu be sutayo pernah dayo zaga sini nih pria biscuit jeng sajeng nih pria long nisa jangan nih saya power lah nih hilang saya sidat dirang dirang nih tamu kamu jangan udah kamu jangan kamu ke sergau na kalau pernah dari soal baik sergau pada lu gopur lama kan angge bini kaya mana lama nih kepala dekatnya asyik lah gue belum pernah mes kelaman sama ini daya dia ungkap sana sih berat bar hari kusuk geran bar nih
लानानै खारबोनाय गोरान आरोना बिराद गुसु थ' नै दायो नियाव जानोसै नैबे जोंनि फेभारेट हटेल जेब्ला जों सेरगाव फैयो नि जायगायाव जोङो जाखायो आरोना फुड जन हटेल बिराद मोजां माने अमाजों बरिया मोनजायो बेयाव लोगोफोरनि दायो जानोसै गिबियावनो फुंनिफ्राय ओंखाम जाखायो दासो जाखानोसै आरोना दायो जागासिनो दुथा फुंनिफ्राय गैखाया रुटि जाना फैदों फुङाव बाहाय लोगोफोरनि फुड जन हटेल फुड जन ओमफ्राय जे मोजां बिबार बारदों सेरगाव सेरि ब्लसम जागासिनो सेरि ब्लसम लोगोफोरनि दायो जाबाय अमा लादों अमा जोब्बायनो अमाया नै पुरा मेजेम गिदिर गिदिर बेटा ना होगासिनो ना दे अमा जादों ना मिथिनाय मा जादों अमा चिकेन बयलार लोगोफोरनि मिनि लादाख नै जागा माने गोसोआनो जायो लाखिनो होननानै लोगोफोरनि दायो नै थांगासिनो दायो मोनहैसिगोन माबा रुपा आरोना नै रुपानिफ्राय जों मोनहैगोन बमदिलानिफ्राय सिद्दा दिरांजों थांगोन आरोना अके लोगोफोरनि आंनि बाइकआ बेबायदि नुदों दिनै लुक्स लाइक बेबायदि माने नियाव खादोंमोन ना थ' बिखौ जनो खस्थ' जानायखाय नियाव खानाय जाबाय टें बेग बायदि आरोना थ' नै मुनुहाबाय नै जोंहा मिटामिटिनि बेकिं फिसाबो ओइयावबो नै अदलमोन थिगानो ना दे थौ दिरां दा जों बारा लाखिला नैबे लास्ट स्टप जाबाय ओमफ्राय सिद्दा हालाखासै आरो दिराङाव लायखानोसै Bomdila pas मोनबाय लोगोफोरनि थांगासिनो दायो मोनबाय बमदिला गोजोनजोब्बाय लोगोफोरनि दायो सफैबाय दिरां फैबाय थानायखौ बारा देखायासै आङो माने एकदम मेंजोब्बाय आरोना ओरैबायदि मेंबाय थ' बारा लामायाव लानो हायासै मानोना नै जा मुनुआ ओरैबायदि माने खर' सानाय गेस जाजोब्बायनो माने भिडिअ लानो हायासै आरो आंथ' बाइक सालायनो बारा मबाइल माने भिडिअ लानो हाया लामायाव बहुत मोजां भिउ दंमोन थ' देखायनो हायासै आरोना थ' लोगोफोरनि दायो नै जोंनि रुमा नै आयौ नै नियाव जोंनिया सिथ्लाफोर दङ लाजिदो थ' नै नियाव दायो थानोसै आरो नै फै हरनै जोंनि रुमा नै आलाय सिलाय फायनानै नै सेस खालामखाबाय दे सेस खालामखाबाय फायग्रा जाब्रा नै जा मुनुआ नै जोब्बाय ना मुनु आयो लामायाव जे हाल्ला खालामबावदो बियो गेस जाजोब्बाय मानसिया दामाय फ्रेस मोनबाय ना मिडिया बोरै दांनिया तर थांबावगोनसो टाउन थाखागौ ना मेंनाय गैखायानो सेंग्रा मानसियालाय सेंग्रा जायगानो जुजायाबो जानो आन्दल ना नोंहालाय बोरै मेंदो नामा मेंदो माने आखाइनो साजोबदों गां खवा जाबाय ना दायो नै दायो उन्दुसै लोगोफोर माने बयस एक्सट्रा लाबाय गार्लसआ गार्लस एक्सट्रा आरोना आराम उन्दुसै गाबोन फुंनिफ्राय टावां राइड स्टार्ट जासिगोन आरो मेन टावां राइड गाबोन दिरांनिफ्राय टावां जागोन दिनै जाबाय जोंनि उदालगुरिनिफ्राय दिरां 227 किल'मिटार गाबोन दिरां टु टावां मथा मथि 170 किल'मिटार्स गाबोन मोनगोन स्न'फल दे लोगोफोरनि दा जोंनिया उन्दुसै बयस गार्लसनि गार्लस